Jesteśmy w Kruklankach. Jedziemy dzisiaj na trasę dookoła jeziora Gołda Piwo oraz jezior Kut. Krzywa Kuta i Biała Kuta. Na Krzywej Kucie żeśmy kiedyś byli z chłopakami. No, przed nami podjazd, więc kończę. Na razie. Jedziemy wzdłuż zachodniego brzegu jeziora Gołdo Piwo, które jest tam. Nie wiem, czy go widać, ale zaraz go wam pokażę. Dosyć duże jezioro w okolicach Giżycka, a właściwie w okolicach Kruklanek. Na razie mamy nie mazurską szutrówkę, tylko mazurską piaskówkę. Na razie droga okropna. To ja jest głupia tata. O kurczę. Jedziemy przez wieś Przerwanki. Mamy tutaj mazurską drogę po niemiecką, brukowaną kamieniami. Strasznie się źle po tym jedzie. O, fatalnie, fatalnie. Rowerem się źle jedzie po tym. Jesteśmy na rzece Sapinie w 20,5 kilometrze. O, będzie pan śluzował. Przyjechał pan operator i będzie może śluzował. Może z tamtej strony są jacyś kajakarze. Rzeka Sapina między jeziorem Gołda Piwo a jakimś innym. No. Śluza dla kajaków tu jest właściwie tylko. Tylko kajaki. Czemu tu jest jajko? A teraz idziemy od strony wody górnej. A nie ma nikogo do śluzowania. Nie ma nikogo do śluzowania. To nie wiem, co, kogo ten pan będzie śluzował. Chyba nikogo. Rzeka Sapina. Chyba tędy było lepiej płynąć niż tą Krutynią. Teraz jedziemy fragmentem drogi leśnej, gdzie jest szlak pieszy. Klaruś, czego się boisz? Nie masz się czego bać, żabciu. Nie ma listków, nie ma już listków. Jesteśmy we wsi Wilkus nad jeziorem Wilkus. No, powiedz dzień dobry. Dzień dobry. Wieś Kuty. A dookoła różne jeziora. O nazwie Kuty. Głębokie Kuty, Krzywe Kuty, Czarne Kuty. Stąd mamy do Bani Mazurskich znanych 15 km. Jakunówko 3,5, Węgorzewo 14,7. Kościół, ładny, zabytkowy kościół tam widać, ale chyba zamknięty. Jesteśmy nad jeziorem Krzywa Kuta. Ale niestety tego pola biwakowego, na którym byłem 40 lat temu, już nie ma. Nawet nie pozwolono mi tam dojechać, sprawdzić, co z tego pola zostało. Niestety człowiek jest ubezwłasnowolniony już totalnie. Ale szczerze mówiąc, nic kompletnie z tego pobytu nie pamiętam. Kompletnie. Jezioro Krzywa Kuta.
A z drugiej strony jezioro Żabinki. Jezioro Gołdopiwo. Południowy kraniec. Połączenie z jeziorem Brożówka. Tu mamy właśnie to połączenie.